Central West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen chepater piponsi arim akimi nijang Karbi Anglong ke parlo bithong reng thama constituency kolonga lumjong kathar community holalong puthot West Karbi Anglong Labour Union 1 lan sose ke pangtang ponthu je phan pini thang thang ne phai tripli arni arim akimi keseng ponthu Labangso West Karbi Anglong Labour Union 1 arim akimi keseng ponalong arpu ke pekpon mate arpu ke dengpon atum lake Joy Singh Inghi President Madhuni BP Vice President Bimol Teron General Secretary Lapen Assistant Secretary Julita Teron P Office Secretary Bhaiti Timung Organized Secretary Samsing Bay Financial Secretary Rup Singh Terang Lapen Larsing Bay Bhonti Teron P Publicity Secretary City Core England Lapen Kiron Teron Media Cell Birsing Phangcho Honali England P Lapen Jackson Teron Atupen Arpu Bengpon West Karbi Anglong Labour Union 1 arim akimi keseng ponalong kaboning tipi pen May Japan Poponsi May Charipom Labangso West Karbi Anglong Labour Union 1 arim akimi keseng ponalong aluhiaman peng pen kachitongdon West Karbi Anglong Labour Union 1 Central President Manav Kramsa West Karbi Anglong Labour Union 1 District President Kaboning Tipi Kathar Arong Rosar John Singh Kathar Lapen Kiongdong Man Pengkido Lapen Kiongdong Aradatum Chitongdon Rinpi Dong kamukam pen tendoning hi hamrana berta Ini tum ladak nijang Karbi Anglong la Katharong ladak area committee nang eseng fansi ni tum pini banglo Neli tum la central committee la pen ke la district committee a president pen chenglok sitame ni tum pin ladak angke seng pan banglo la selang li tum sitame pini la bangso kaching room thek la pen alang li tum pacheton thek bangke alang li tum keseng a president secretary tum han a committee pen chenglok churu parlo la si non ke bangji sitame ni tum la labor union 1 la so bangke ni tum kaprek adim sitame ke deng ponji la som sini tum chisik bomlo apan pu ni tum district committee ya president tum sitame bori bomlo la sini tum la non keprek jam asai ke klem ponji phantame ni tum kachisik dolo la sini tum bangke ke chokche abang pu atum phan abang phi tum hansi la puson ke ne ponson ta dogogi la sini tum la labor union bangke ingthir at pansi donai la si abang putin tum sitame itum ke claim ke dam ke mesena longpen na cherap chitu dunjia phansi non ke bangji akor to hansi tame ni tum ke dengpon la son ta do bang bompo asi abang putin ta la so teng kana patu ton dunji phansi tum Karbenglong la puni jang Karbenglong ada da phan isi chuni ripon pandoda